Masha gradisí na nan kolaborashon i ku danki na nan KWF por sigui duna servisionan na esnan ku tin mester. Awe nos ta konmemorá 65 aniversario di Stichting Wilhelmina Kankerfonds. Ke men no so ta lag'é djis pasa bai, nos ta bisa nos ta bai hasi un symposium awe nochi, esei ta tumando lugar awor kinan na Marriott Hotel. Konhuntamente ku nos invitadonan awe nochi, nos ta bai tin Dòkter Daryanani i tambe Dòkter Franca. Tambe nos a invitá DVG pa duna nos algun sifrasnan lokual ku nan tini. Tambe nos ta bai tin un studiante di Aruba mes, di Universidat di Aruba, kende ta un PhD candidate ku ta bezig ku su studi enkuanto un kura pa ki posibilidat tin pa un kura pa kanser, pero esei e ta hasiendo ku nos aloe vera. Asina ta, nos lo bai skucha awe nochi mas di esei. Awe, pará boso dilanti, ku boluntat di Dios, mi a topa ku Lily Prins, ku a kontak mi via telefon pa djis duna mi e apoyo i implementá solamente papia. Komo a pasa dor di esaki i awe mi ta akinan ku boso. Danki, Lily, ku ta akinan. Nos por a skucha awor e nan señora Lily Prins mes a hiba palabra. E ta tin e ta el a cuarenta aña el a hasi como voorzitter di Stichting Wilhelmina Kankerfonds. Ami apenas mi tin tres aña como voorzitter awor aki nan actual, pero mi ta bisa si tambe mi kier yama comunidad di Aruba of mi kier hasi un suplica na tur esnan cu kier bira boluntario. di Stichting Wilhelmina Kankerfonds. Nos mester di hendenan pa por yuda pa asina e fundashon aki por sigui bai padilanti. Sin boso ayudo e no por sigui. I tambe mi ta mi ta bai gradisí eigenlijk pueblo en general ku tur aña ta koperá ku nos ora nos ta subi kaya pa kolektá plaka. Tambe na tur e komersiantenan, tambe e klupnan sosial. Ken tambe ta sostené nos, e donateursnan ku tur luna for nan bankrekening ta manda plaka pa nos. Asina ta pa tur e añanan, nos ta bisa 65 aña, lokual ku nos ta konmemorá awe. Dus nos ta yama un danki na tur e pueblo di Aruba, henter pueblo di Aruba i tambe ya eigenlijk mi no ke bisa nos ke sigui. Pero mientras ke kanser tei nos tin ku sigui, pero ban spera ku e kanser kinanan nos por haya un kura total p'ele. Kier a felicita na Wilhelmina Kankerfonds y na su presidente señora Henriquez pa e celebracion di 65 aniversario. E ta trabounan hopi bunita manera nos por a tuma nota awenochi na inicio di e programa cu diferente personahe a duna nan pensamento, señora Cruz, tambe señora Lily Prins y tambe señora Geerman a conta di nan experiencia y Wilhelmina Kankerfonds ta haci un tremendo trabou ora ta trata personanan cu ta sufri di cancer. Hopi biaha na momento cu e personanan aki ta den nan ultimo fase di bida, mi a yega pasa den tambe caminda cu personanan ta wordo yuda na cas, nos tin e thuiszorg pero tambe Tin e zorg ku nan ta haya protese, nan ta yuda nan tambe ku transporte awo i nan ta zorg ku e personanan ta wòrdu atendí di un forma ku e ta hasi nan bida mas plasentero durante e momento ku un persona ta sufri di kanser. I kanser ta oumentando dia pa dia den nos komunidat, nos tin tratamentu, nos tin e instituto IMSAM ku ta duna e bo ta bisa tratamentu onkológiko. Sin embargo, e ta keda ku nos mester traha riba prevenshon i manera m'a komprondé awenochi ku esei ta bai ta e meta tambe prinsipal ku nan loke bai traha riba dje ta pa prevenshon di kanser. I en todo kaso mi ta kere ku awenochi ta un muestra kaminda ku ta bai tin diferente dòkternan, diferente personahenan tambe di e salubridat públiko ku lo bai. bai duna informashon i e ta un bunita forma pa mira hopi hende huntu akinan pa asina selebrá, no solamente selebrá pero tambe konfirmá e kompromiso ku tin pa kombatí kanser na Aruba. I di parti di nos ministerio tambe por bisa ku nos ta sostené esaki, nos ta sostené Koningin Wilhelmina Fonds. No ta asina si ku nan no ta haya supsidio for di nos pasobra nan tin donateursnan den eksterior, pero siguramente di mi banda mi ta sostené tur lokual ku nan ta hasi pasobra mi ta kere ku e ta demostrá den e añanan ku nan ta eksistí ku nan a logra hopi metanan i ku lo sigui logra metanan tambe. Dus mi ta deseá nan hopi hopi aña mas di existencia y desea tur esnan cu ta traha den e fondo Wilhelmina Kankerfonds hopi hopi exito cu e trabou venidero den futuro.